Мүнөө 65-тай болооб. Энэ колхозой бии болоһонһоо хойшо һаалишанаар хүдэлөө һэм. Нюрган бага үбдэдэг боложо, һүүлэй хэдэн жэл соо үнеэшье һаагаагүйб. Тугалнуудые миил харууһалаад ябаа һэм. Колхоздо хүдэлхэеэ болижо, амарха сагтнай болоо гэжэ колхозоймнайшье ноёд, ашаг хүбүүмнишье ходо хэлэгшэ һэн даа. Теэд һураһан юумэ һураад татагдахагүй гэһэн лэ ажалда һалирхал дуратай байг даа. Мүнөө одоол амарха гэжэ шиидээб. Олон жэлдэ һайнаар хүдэлбэт гэжэ үсэгэлдэртөө намда ехэл һайн һайхан үгэнүүдые хэлээ даа. Баярлаһан хирээ бархирха гэһэндэл нюдэнһөөм эжэлүүдгүй уһан гараха юм. Иимэ һайхан энэ гэр бэлэг үгөө. Тиигээд забда зали үгэнгүй үсэгэлдэртэмни зөөлгэжэ асараал даа. Баярлахын ехээр баярлааб. Бүхы ябаһан ябадалаа хөөрэжэ үгыт гэнэт. Минии мэдэхэ юун байхаб даа. Урдань зобохые зобоһон, үзэхые үзэһэн нэгэл муу хүгшэн байна ха юм биб даа. Юун гээшэ хэлэхэ болоноб. Шадалгүйхэн айлай үри боложо түрэһэн байгаа хүнби. Ганса үриеэ эрхэлүүлжэ, эхэ эсэгэмни Бүмбүү гэжэ нэрэ үгэһэн гэдэг. Ямаршье он байһан юм, тэрэниие хүсэд мэдэхэгүй хүнби. Гансал 65-тай болооб гэжэ мэдэгшэб. Аша хүбүүмни тоолоод, 1893 он гэжэ хэлэгшэл даа. Тиимэ байгаа юм гээбэй. Бага ябаха гээшэ гайхалтай ха юм даа. Зобоо жаргаашье һаа, хооһо нойтоншье һаа, бага зэргэн юумэ ойлгогдохогүй, һанагдахагүй ха юм даа. Эхэ эсэгынгээ үргэмжэ дээрэ байһан хүбүүн юу мэдэхэб даа. Эрхэлээд, наадаад лэ сагыень үргэдэг байгаа ха юм биб. Эхэ эсэгын альган дээрэ байха гээшэ жаргалай ехэ жаргал ха юм даа. 10-аад гаратай ябахадамни, эхэ эсэгэмни халуун үбшэндэ дайрагдажа, наһа баршаһан һубаряад. Ямар нэгэ залинта буудалаар сохюулжархиһан шэнги боложо, нэгэ мэдээтэй шэнги, нэгэ мэдээгүй шэнги байһанаа мартагшагүйб. Эхэ эсэгэ хоёроо алдаха гээшэ өөрынгөө улаан гол табиһантай тон адли гэжэ һанагшаб. Эхэ эсэгэ хоёроо үзэжэ зүүдэлхэш. Хэрхэеэ энэ зүүдые һанаандаа оруулжа, уһан нюдэн болотороо бархирхаш. Эхэ эсэгэ хоёройнгоо хүүр дээрэ нэгэтэ ошожо, хээрэ уйдан гашуудан, маани мэгзэм уншажа һууһамни элигшэ. Гансаарайм намайгаа орхёод, юундэ ябашоо гээшэбта? Таанартаяа би хэзээ, хаана уулзахабиб? Зүрхэн соогоо та хоёроо ходол хадагалжа, хайрлажа ябанал бэ. Иигэжэ үншэрхын уйдхартай далай үзэгдэхэ юм даа. Холуур түрэлөө һэльбэтэй болохо зандраа баянтан намайе абаашаһан юм. Түрэлыньшье тэрэл ааб даа. Бүри шиихэхэеэ һанаһаниинь баһал тэрэ ааб даа. Гансал зарха, залгиха гэһэн лэ байгаа бэзэ. Харанхыһаа харанхы болотор хамаг юумыень хэлсэгшэ һэн. Үхэрыень адуулхаш, хониие харюулхаш, үнеэдые һаалсахаш, өө түлеэнһээнь эхилээд айраг сагааень бусалгалсаха хүрэтэрөө ажалынь хаанаһаа барагдаха юм. Ябажал, хэжэл байхаш. Баянаймнай эхэнэр Дулма хээтэй яһалашье зэмэрхүү, аймшагтай хүгшэн байһан юм даа. Хатуу харьяд гээшэнь аргагүй. Бариһан юумээрээ нюдэ нюургүй буулгажархиха. Тогоондо юулажа байтараа һабатай айрагыень нэгэтэ баһа адхаһан юм даа. Тиихэдэмни үһыемни бажуугаад, шорой дээрэ адхарһан айраг үнхүүлэн, ором дүримгүйгөөр угзарһан, үдьхэлһэн юм. Айрагай шэнгэһэн нойтон шорой хамар аманда мүмхэгдэжэ, хахажа, сасажа, шүүд үхэн түрэн алдаагша һэн. Теэд яахабши, ябаһан хүн ябаха хэрэгтэй, амиды хүн амилха хэрэгтэй. Оршолон гээшэ иимэл ха юм даа гэжэ һанагша һэм.